Hugot nga iginpapatuman han Department of Education ha mga eskwelahan an pagdiri han paggamit hin cellphone, gadgets ngan internet ha sulod o durante hiton klase. Ini an iginpahinumdom han Department of Education Schools Division Office han Borongan City ha ngatanan nga eskwelahan sakop han syudad, alinsunod ha iginpalusad han DepEd nga memorandum niyan han June 30, 2026. Ha ilarom han DepEd Order Number 6, Series of 2026, o an Guidelines on Ensuring a Safe and Motivating Learning Environment, klaro nga igindidiri an paggamit hin mga portable electronic device, diri la ha mga estudyante, kundi pati gihapon ha mga empleyado ngan magturutdo samtang nagklaklase. Kaupod ha mga diri gintutugotan an paggamit hin social media, pag-uyas hin online games, paghimo hin content, ngan pagba-vlog ha oras han klase. Pero ha luyo hini, may-ada gihapon igintakda nga exemptions. Ini an paggamit han gadget para la ha akademiko nga panginahanglan o pag-access ha mga educational platform ngan digital resources, o kon di man, in durante la hin krisis ngan mga emergency situations. Dugang pa, iginmando gihapon ha mga eskwelahan nga ma-maintain an active child protection committees para mabaton an problema ha bullying, gender-based violence ngan katungod hiton mga estudyante. Dara hini, iginmando ni Schools Division Superintendent Gorgonio Diaz Jr. ha ngatanan nga mga principal nga pakusgon pa an ira mga information ngan advocacy campaign para masiguro nga nasusunod ini nga mga polisiya hiton mga estudyante, mga kag-anak, ngan mga stakeholders. Tikang ha syudad hit Borongan, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.